Il a été condamné à payer 5 millions de dollars pour plagiat alors qu'il n'avait même pas utilisé une seule note du morceau original. C'est l'histoire d'un tube planétaire qui a rapporté une fortune avant de devenir le pire cauchemar de tous les compositeurs de la planète. En 2013, Pharrell Williams et Robin Thicke sortent le morceau Blue Red Line. Le morceau est partout, c'est un hit mondial, il génère plus de 16 millions d'euros de profit. Pharrell et Robin se partagent plus de 10 millions de dollars à eux deux. C'est le jackpot. Mais dans l'ombre, les héritiers de la famille de Marvin Gaye écoutent le titre. Et pour eux, ce qu'il se passe est pas normal. Ils affirment que le morceau ressemble un peu trop à Got to Give It Up, un classique de Marvin sorti en 1977. Le problème, c'est que juridiquement, Pharrell n'a rien volé. Pas de mélodie identique, pas de paroles copiées, et surtout aucun sample de la musique originale. Donc pas grand chose à reprocher juridiquement. Et c'est là que l'histoire tourne au scandale. Pour la première fois, le juge ne va pas condamner l'artiste à avoir copié des notes, mais pour avoir copié l'ambiance ou la vibe du morceau. Donc le groove, le rythme de la basse, le rythme des cloches, les bruits de fête en fond. Pharrell admet avoir voulu canaliser l'esprit de Marvin Gaye dans ce morceau. Pour le jury, c'est un aveu d'aspiration, c'est une preuve de vol. Le verdict tombe, 5,3 millions de dollars de dédommagement et 50% des revenus générés par le morceau reversés à toute la famille des héritiers de Gaye. Mais le vrai scandale est ailleurs. Ce procès a créé une jurisprudence terrifiante. Depuis ce jour, les artistes ont peur de s'inspirer et se poursuivent en justice pour le moindre son de tambourine similaire.